Hi guys, welcome back to our channel. Aku Selin and Marsha. sebenarnya itu cuman aku sendiri, cuman pas itu dia ngajakin, yuk Selin kita buat video ya. Jadi aku kayak apa ya? Aku kayak connect gitu bilang, ya udah ayo karena mumpung aku juga mau upload gitu loh ya. So di video kali ini kita bakal buat review squishy yang review squishy collection yang part 4 dan kan yang kemarin ya tapi aku belum upload itu. Aku buatnya itu kan ada kayak beberapa squishy gitu, nanti itu aku bakal ulangin supaya lebih apa ya, lebih banyak gitu. So ya daripada kelamaan, without further ado, let's get started. So ya dia pertama. Oh, I got this. I love those bread from Sunky Ellen. Sandy Ellen. Squishy udah dekat. I will. Sebenarnya itu nggak kelihatan sih slownya, dibuka aja nggak apa-apa. Nanti yang penting jangan pegang yang lengketnya itu, nanti nggak lengket lagi. Yeah. Pelan-pelan. Oke, kita keluarin. Oh ya guys ya, jangan lupa ini stay away from children Yes, betul sekali itu. and do not eat. Ya, ini udah ada warningnya. Do not eat. Dan smallsnya itu melon banget sih. I love it. Dan ini ada apa sih namanya? Bouchennya. Ya, Bouchen gold. Tuh, slow kan? Ya ini ya, yang pertama. Next aku pilih ini Sunky Ellen banana, pink banana. Ini juga ada warningnya, do not eat. Dan aku bakal buka. Dan ini tuh plastiknya itu di double lagi, but it's okay lah. So it's not getting golden. Aku juga akan buka lagi yang plastik ini. Aku juga penasaran kali ini. Aku belum buka. Ini kayak berminyak gitu nggak sih? Hah? Berminyak itu, ya kan? Kayak basah-basah. Tapi baunya enak. Ini kok kayak berminyak gitu ya? Tapi baunya guys? enak gitu loh guys. Iya guys, kayak Oh my lord. Dan ini kami paling senang baunya kayak bubble gum. So slow man. Okay, my turn. Oke, ini yang kedua. Yang ketiga. Oke, ini yang ketiga. Kita di sini ada peanut raksasa. Di dalamnya ini ada kacang. The big Kacangnya peanut. ini squishy. Ini kita ini beli di Bali pas kita itu Harganya liburan gitu. ya harganya itu 300-an gitu. 300. Berapa gitu sih? Smellsnya juga kayak bubble gum. Kayak ini. Tapi kan lumayan mahal ya. Iya. Karena mungkin dihitung dengan ininya. Tapi ininya di dalamnya itu kayak lembut gitu nggak sih? Coba kamu pegang, ditekan pakai kuku. Yon, Iya non, kayak it's like sponge gitu, isn't it? Kalau donat. tapi awas. Oke, kita masukin kembali. Oke, dan ini yang ketiga. Ya next, aku dan packagingnya itu hilang. Ini aku pilih ini I Love Panda by diproduksi oleh Pooh. Aku bakal buka, mungkin karena kalian penasaran. Jadi aku bakal bukanya. Ih, kok kayak gini sih? Emang ada teksturnya kayak gitu sih. Ini kayak Punimaru gitu guys. Punimaru Animals. Baunya kayak peach gitu. Gak enak. Kok kamu suka ya? Gak enak deh. Oke, ini yang ke berapa ya tadi? Keempat. Yang keempat, next yang kelima ya. Oh, I got this cute panda. Aku akan keluarin. Oh, bensin ya. Iya, tolong ini. Mumpung ada plastik kosong. Oke, kita sini
Ada panda lucu ini. Ini very soft guys. Cuman misteri dari Squishy ini adalah teng neng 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 neng. Oke, next My itu favorite. yang ke 6. Ya, ini kan yang kelima. Yang ke-6 itu ada Rilakkuma Love atau Rilakkuma ya, Rilakkuma Love. Atau enggak Rilakkuma. Ini tagnya. Do not eat ya guys. Dan ini, kamu tahu nggak rahasia dari ini apa? Lihat ini kan biasa aja kan, bagus kan ini dan ceret-ceret. Dan dari ini guys. Next. Dan pandanya duduk di roti karena dia mau makan. Dia lagi mau sarapan. Ih, cute banget sih Marsha taruh. Cute. Kayak aku, enggak sih, bercanda. Ini aku ada di Super hard. Squishy. Iya, super hard. Apa namanya? Croissant ya, croissant. Lihat ya guys. Aku harus full Sini ya, Mas. Ini tuh aku punya tadat ini emoticon ban. Tapi nggak tahu terus. di sini kita ada Nggak usah. Terus kamu lagi. Aku dapat hijau panda. Kalau aku ada mini Rilakkuma ban. Rilakkuma. Apa sih namanya? Aku selalu lupa ya. Apa sih namanya itu? Itu loh. Kok aku jadi lupa ya? Apa sih? Tadi kan barusan nyebutin. Iya. Sebelum kita mulai video itu kamu tuh nyebutin sudahan. Tunggu bentar. Kalau kamu itu kepengen nunjukin itu. Oh, Guritama. Ini mini Guritama ban. Oke. Oke guys, kalau kalian suka dengan video ini jangan lupa di like, and komen, dan juga subscribe. So ya, bye-bye. See you next video. Dan kalian juga jangan lupa komen apa yang selanjutnya kami buat. Oke, bye-bye. See you next video.